Etaṃ maṅgalamuttamam. Tiṇṇañca brahmacariyāñca ñātakānaṃ ca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gilāne dukkhite ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khandhassa sāvajjasatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbāna sacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ ānāyaṃ pānāyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ ānāyaṃ pānāyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ ānāyaṃ pānāyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ ānāyaṃ pānāyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ tejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ ānāyaṃ pānāyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sādhubhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Sādhu, sādhu. គឺអត់ចុះទេ អាយអើយអត់ចុះទេ បាទ ឲ្យចែកគ្នា ឲ្យគ្រប់គ្នាទាំងបាទ គឺយើងធ្វើបុណ្យត្រូវតែនឹកឧទ្ទិសចំពោះ មាតាបិតា ហើយមានព្រះពុទ្ធរូបស្នងព្រះអង្គជាប្រធាន កូនចៅបានប្រារព្ធកម្មពិធីបុណ្យទក្ខិណានុបទាន នៅក្នុងវេលាថ្ងៃនេះណា បាទ ចឹងសូមឲ្យកូនចៅទាំងអស់ ហើយជាពិសេសលោកយាយ បាទ ដែលជាមេដា ហើយគាត់អុជធូបនឹងរំលឹកនឹកទាំងអស់ទៀតណា បាទ អញ្ជើញចុះ បាទ ចែកគ្នាទៅ ឲ្យបានគ្រប់គ្នា បាទ នេះ តែអុជនេះ បាទ ចាំសមាទានសីល ត្បិតអីកូនចៅទាំងអស់មិនទាន់បានសមាទានសីលនៅឡើយទេ ព្រឹកមិញនេះ បាទ សូមគោរពសូមអញ្ជើញទេណា Kāyavandane ខ្ញុំព្រះករុណាសូមបូជាចំពោះនៅព្រះពុទ្ធព្រះសង្ឃជាម្ចាស់ ដោយគ្រឿងសក្ការៈទាំងឡាយមាន និងធូបជាដើមនេះ ដើម្បីសេចក្តីចម្រើន ជាប្រយោជន៍ ដើម្បីសេចក្តីសុខដល់អ្នកដ៏មានគុណ មានមេដាបិតាជាដើមផង ដល់ខ្ញុំផង អង្គកាលជាអង្វែងទៅវង Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Kiriyā នមស្ការ បង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាចូលមានដល់ព្រះដ៏មានអង្គនោះ ព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តដ៏ប្រសើរ ទ្រង់ត្រាស់ដឹងដោយប្រពៃចំពោះព្រះអង្គ ឥតមានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយ Itipi so bhagavā arahaṃ sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato anuttaro purisadammasārathi satthā sānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅ tamaṅgena vandehaṃ padapaṃsuṃ varuttamaṃ. Kalito so buddho khamatu taṃ mamaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, na saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Tehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ. Saṅghe yo saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. ខ្ញុំសូមថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះបរមចេតិយ ទាំងព្រះសារីរិកធាតុនៃព្រះពុទ្ធ និងមហាពោធិព្រឹក្ស លំអត់លំអោន ចិត្តបរិសុទ្ធ លើកកំបងអញ្ជលី និងព្រះ តំណាងអង្គព្រះមុនី ដែលស្ថិតនៅគ្រប់ទីឋាននានា ដោយតែចាស់នៃគុណព្រះមានបុណ្យប្រសើរខ្ពស់ តែរំលួរងលោះទុក្ខភ័យអន្តរាយ សូមឲ្យខ្ញុំបានសុខ សន្តិត្រូវទោះចិត្តឆ្ងាយ សូមឲ្យក្លាយមកជាមិត្ត សូមទាន់ យាមេត្រីថ្លៃវេសិន សូមបានឃើញធម៌ពិត សមដូចចិត្តប្រាថ្នា ខ្ញុំសូមនមស្ការលើកអត្តអន្សេរស័យបង្គំ គុណទាំងបីគួរលើលោក ក្រៃលោកា សូមបុណ្យកុសលឲ្យបានដល់យើងខ្ញុំណា ស្មាធិរា ដូចជលសាធំទូលាយ សូមឲ្យកំចានបង អពមង្គ លទាំងឡាយឲ្យជាចិញ្ចាឆ្ងាយ ក្តីអន្តរាយកុំបីមាន ដោយកំ លាំងអានុភាពបញ្ញាលាភជាប្រទានកងបុណ្យរាសីមាន សម្បត្តិសា កុំមានមួលដោយគុណនមស្ការត្រៃរតនាប្រសើរខ្ពស់ និសងនងដល់ខានពៀន បាទ ចឹងសូមអញ្ជើញសម័យម្ចាស់ទានទាំងអស់ លោកយាយលោកតាទៀតណា បាទ ដល់ប្រសងយើងរតនាសមាទាន នៅជាសិលទាំងអស់គ្នាទៀត Samayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ paripuṇṇaṃ āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samārakkhitabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampatti, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ទោសឯណាដែលខ្ញុំព្រះករុណាធ្វើឲ្យភ្លៀងភ្លាត់ឲ្យក្នុងព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់ សូមព្រះពុទ្ធព្រះសង្ឃព្រះសង្ឃជាម្ចាស់អត់នូវទោសនោះដល់ខ្ញុំព្រះករុណា Okāsa vipattipaṭibāhāya sabbasambhata saccā sabbadukkha sabbabhaya sabbarogā vināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. សូមព្រះករុណាជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គចម្រើននូវព្រះបរិត្តជាពុទ្ធជ័យមង្គល ដើម្បីបញ្ចៀសនូវវិបត្តិគ្រប់យ៉ាង ហើយញ៉ាំងទុក្ខភ័យរោគឲ្យវិនាសចាត់ចាយបាត់បង់ទៅ សូមនូវសិរីសួស្តីជ័យមង្គលកើតមានដល់លោកសាមីម្ចាស់ដើមទាន ប្រធានដើមបុណ្យព្រមនឹងកូនចៅទាំងអស់គ្នា ឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni sirasā ahaṃ. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namemmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paṇidhena paṭṭhāya tathāgate 10 pāramiyā 10 upapāramiyā 10 paramatthapāramiyā pañca mahāpariccāga tesacariyā pacchimme bhavige bhiyyokallaṃ cittaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke maravijayaṃ sabbaññutañāṇa appaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime puññaguṇe āvajjitvā vesāliyā dasasu pākārantaresu tiyāmarattiṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure loke manussatthūpekkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khappamaṇḍaladīpesi parattaṃ kampannamhi. Sabbesi vijitasenaṃ tappamantagataṃ viya yannyaseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ āṇakkhettamhi sabbattha sabbadhi sabbapāṇinaṃ sabbasāpini viharati parattaṃ kampannamhi. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhā so taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo pabbā so taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Jayaṃ devamanussānaṃ jayo hotu parājito mārasenā abhikkantā samantā bhātasayojane khantimetā daṭṭhānā vuḍḍhaṃ setvāna cakkhumā bhave bhave saṃsaranto dibbacakkhuṃ visodhayi pariyāpannāti sotthānaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhagacchaṃ tvā parattaṃ paṇamhi. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. pamodatu. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ សូមមង្គល សេចក្តីចម្រើនដ៏ល្អគ្រប់យ៉ាង ចូលមានដល់អ្នករក្សា ទេវតា ទេវតាទាំងពួងទាំងឡាយ ចូលរក្សានៅអ្នកសព្វពុទ្ធា អ្នកដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធគ្រប់ព្រះអង្គ សព្វធម្មានុភាព ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង សព្វសង្ឃានុភាព ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង sotthī hontu nirantaraṃ សួស្តីចូលមានដល់អ្នកឲ្យបានគ្រប់ពេល កុំបីមានចន្លោះឡើយ សូមអនុមោទនា។ ចឹងសូមម្ចាស់ទានឡើងប្រគេនព្រះសង្ឃទៀត បាទ អញ្ជើញ គេឡើង យើងលើកឲ្យចិត្តនោះ បាទ បាទ យើងសេរីស្នា 10 ខិតទៅចិត្ត បាទ ហើយយើងឡើងទៅលើចាំប្រគេន បាទ ហើយណែកអីហ្នឹងរុញទៅចិត្ត បាទ ជួយ ជួយនេះ បាទ បាទ ជួយកូនកូនឡើងគ្រប់គ្នាមក បាទ បាទ ជំនួសឲ្យលោកយាយ បាទ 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 ហើយយើងថ្វាយគុំបីដងទាំងអស់គ្នាសិនមកណា ថ្វាយគុំបីដងហើយចាំយើងលើកប្រគេន បាទ បាទ ហ្នឹងហើយ បាទ កូនលើកចុះ កូនលើក បាទ ហើយស្បែកជើងហ្នឹងក៏ប្រគេនដែរ បាទ សេនាសនៈទាន បាទ បាទ អត់ទៀត បាទ ទាំងអស់ជាប់ បាទ ជើង ជាប់ចូលថ្នាក់ទី 1 ឯង តែចេះសេអស់ហើយហ្នឹង ចូលទៅចាំ បាទ ហើយជួយចុះវិញ ហ្នឹងហើយ ដប់ ដប់មតីហ្មង ជួយចុះ យើងចាំចូលទឹក បាទ សូមអញ្ជើញម្ចាស់ទានទាំងអស់ជ្រះថ្លាទាំងអស់គ្នា ឧទ្ទិសផ្សាយមហាកុសលដល់លោកអ្នកមានគុណណា បាទ សូមអញ្ជើញ សូមជូនមគ្គផលចំពោះទៅដល់មេត្តាបិតា គុណគ្រូឧបជ្ឈាយាចារ្យ គុណញាតិកា សន្តានជីដូនជីតា រស់នៅក្តីណា លោកម្ចាស់ចែកឋាន មគ្គផលកុសលកម្មឋាន សូមសុខសេមក្សាន្តដល់ឋានផុតទុក្ខ Yaṃ kiñci kusalakammaṃ កាន់តតគ្នានេះចូលចិត្ត kāyena vācā manasā cetasā sukataṃ kataṃ ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca dātani jānanti devā gantvā nivedayuṃ lokamhi ye sattā jīvantā āhārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. សូមអនុមោទនា បាទ ចឹងយើងចប់កម្មវិធី ព្រះសង្ឃលោកចម្រើន ស្រាប់អរិទ្ធហើយ នៅកម្មវិធីព្រះសង្ឃលោកសម្ដែងធម៌ទេសនាទៀតណា។